BBC gahuza miryango ivugira i Nairobi kuri metero 19:31 ku mirongo ya FM mu biyaga bigari no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ni saa moya n'igice z'umugoroba i Nairobi, ni saa 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Anne-Marie Niwemwiza. Ndabasuhuje mbahani ikaze mu makuru yacu yo kuri uyu mugoroba tariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2026. Izi ni zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. U Rwanda na Afrika y'Epfo batangiye kubyutsa umubano umaze imyaka irenga 10 urimo agatotsi. Hari byinshi murabizi byateye agatotsi mu bana, ariko cyo twivuza nuko twagana imbere. Naho muri Kenya, Minisitiri w'Ubuzima yashinzwe gusuzugura urukiko agatanga uruhushya rwo kubaka ikigo cya Ebola cy'Abanyamerika. Muri aya makuru kandi mu mikino y'ikipe ya Misiri yateye intambwe ishobora kuyirenza amatsinda mu gikombe cy'isi mu gihe Tunisia yo yamaze gusezererwa. Ntimucikwe, Gendi Yves Bucyana. Aya makuru ahagarariwe na Chansar Abimana. Amakuru ku buryo burambuye ni mukanya, reka tuanze duhikaze Prime Ndikumagenge hatugezaho amakuru ya BBC. Umugabo yitezwe kuba umushiranganje wa mbere akurikira w'Ubwongereza yemeje yuko azokwitoza mu burongozi bw'umugambwe Labour uri ku butegetsi n'igihugu. Ijambo rya Andy Burnham ryakurikiye itanga ry'imihoho rya Keir Starmer ugukinjura kwimirije kwa Sir Keir kuje inyuma yo gutsindwa kubi mu matora y'inzego z'ibanze akamaramaze muri leta no kwihindukiza mu migambi ya leta kwatumye urugero rwiwe rwo kwizerwa ruja hasi cyane. Burnham yahora ari umukuru w'igisagara ca Manchester yagarutse mu nama nshingamateka kundwi heze atsinze amatora yo gusubiriza ikibanza cari gisigaye kigaragara. Ubu asa n'udafise amakenga yo kuba umushiranganje wa mbere w'Ubwongereza agirindwi mu myaka 10 gusa. Uwahoze ari umushiranganje w'ubutungane wa Kenya akaba n'umushingwamanza Martha Karua yankiwe kwinjira muri Uganda yaragiye gukurikirana urubanza rwo kurekurwa vy'imfata kibanza rw'umushingwamanza akaba n'uwahora ari umukuru wa w'igisagara ca Kampala Elias Lukwago. Ababiri bari mu mugwi w'abanyamategeko bunganira utavuga rumwe n'ubutegetsi Kiza Besigye afunzwe yagirizwa ivyaha byo guhemuka. Ishirahamwe ry'abanyamategeko rivuga yuko Karua yafatiwe ku kibuga c'indege ca Entebbe aca ategekwa gusubira inyuma mu gihe abategetsi ba Uganda atansigura batanze n'igituma bamwankiye kwinjira. Inkuru ya Alfred Lastek muva mu ijoro rya Juventine Muragije Maria. Perezida w'ishyirahamwe ry'abanyamategeko muri Kenya Charles Kanjama wari kumwe na Karua mu rugendo rumwe kandi ku mpamvu imwe we yemerewe kwinjira muri Uganda. Mu itangazo yasohoye, Kanjama yavuze ko bitumvikana ukuntu umwe mu banyamategeko bari mu itsinda rimwe yemerewe kwinjira mu gihugu mu gihe undi yabujijwe. Gusa ibiro bya Karua byaje gutangaza ko nyuma yo gufatirwa ku kibuga cy'indege atongeye kuboneka ku murongo wa telefone. Ibi bibaye mu gihe hategerejwe iburanishwa rya Elias Lukwago wahoze ari umuyobozi w'umujyi wa Kampala. Lukwago yarasanzwe yunganira Dr. Kiza Besigye ukurikiranyweho icyaha cy'ubugambanyi bwo kugambanira igihugu, ariko nawe aherutse gushinjwa icyaha gifitanye isano n'ubwo bugambanyi. Turikana muri Kenya nyene umucamanza wo muri sentare nkuru yavuze ko leta yagaye sentare mu kwirengagiza ingingo yayo yo kubuza yuko hubakwa ikigo ca Ebola co gushigwa ukwabo abaturuka muri leta zunze ubumwe za Amerika bo baketswe ko banduye canke bagwaye Ebola. Umucamanza yaneguye umushiranganje w'amagara y'abantu mu gutanga uruhusha ngo ico kigo cubakwe mu ikambi y'indege nubwo hari itegeko rya sentare ryabibuza. Vyamenyekanye mu kwezi guheze ko leta ya Kenya yari yashitse ku masezerano na Amerika yerekeye ikigo c'ibitanda 50 cyo gushira ukwabo no kuvura abakeka kwandura canke kurwara Ebola hanze y'igisagara ca Nanyuki. Uwo mwumvikano warateye impari hano muri Kenya, igihugu kitarigera kigira umuntu n'umwe arwaye Ebola. Aya makuru mwumvana ya BBC. Papa Leon yavuze yuko ibikwiye gushirwa imbere mu mfashanyo mpuzamakungu vyafashe intumbero itariyo, aho amareta ubu atanga imfashanyo z'intambara aho kuziha abashonje. Avugira mu rugendo yagize ku ishami rya ONU riraba ivyo kurya PAM rifise icicaro i Roma, Leon yababajwe nuko
ibibazo by'akaga ku bantu byirengagizwa mu gihe ibihugu bitunze byitayeho ibibazo by'umutekano wavyo. Yavuze yuko kwirengagiza isano riri hagati y'umutekano muke ku isi n'ubukene byatumye miliyoni z'abantu baja kurondera ahantu ubuzima bwoba bwiza gusumba. Amashirahamwe afasha nka PAM ntakironka imfashanyo ikwiye kugira ngo ashobore gutanga ibyo kurya ku bantu ibihumbi n'ibihumbi babikeneye mu bihugu biri mu intambara nk'iyo muri Sudani. Papa yavuze yuko mu kuronka ibyo kurya ari bimwe mu burenganzira shingiro bw'umuntu. Urakoze cyane Prime. Ikaze ku makuru yacu ku buryo burambuye. Icyorezo cya Ebola mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gikomeje gukaza umurego nyuma y'uko abagera ku gihumbi bamaze kwemezwa ko banduye icyo cyorezo mu gihe abarenga 154 bo cyamaze kubahitana. N'inkuru tugezwaho na Latifa Mutesi mu buryo burambuye. Abashinzwe ubuzima bavuga ko igipimo cy'ubwiyongere bw'abakira kigenda kizamuka, aho n'abandi barwayi 8 basezerewe mu bitaro nyuma yo gusuzumwa bagasanga nta Ebola bakirwaye. Muri abo 6 baturuka muri Ituri, abandi 2 bakaba ari abo muri Kivu y'Epfo. Kugeza ubu abamaze kurokoka iyi ndwara bose hamwe bageze ku 100 kuva virusi yo mu bwoko bwa bundi buryo yatangazwa bwa mbere ko yadutse ku itariki ya 15 ukwezi kwa 5. Imibare yashyizwe ahagaragara na leta mu mpera z'icyumweru gishize igaragaza ko abantu 1003 aribo bamaze kwemezwa ko banduye iyi virusi mu gihe 254 bamaze guhitanwa nayo. Abagera ku 100 bamaze gukira mu gihe abandi 365 bakiri mu bitaro cyangwa bari mu kato bakurikiranwa n'abaganga. Gusa impungenge zikomeje kuba nyinshi kuko igipimo cyo kumenya abantu bahuye n'abanduye cyagabanutse kikagera kuri 58% kikaba kiri munsi y'intego ya 95% isabwa mu kurwanya ikwirakwira ry'iki kiza. Inzego z'ubuzima zikomeje kongera ubukangurambaga, serivisi zo gupima ndetse no kwita ku barwayi mu gihe ibikorwa byo gukumira ikwirakwira rya Ebola bikomeje mu duce twibasiwe cyane. Ni mu gihe kandi abanyeshuri barenga 1,179 muri iki gihugu batangiye ibizamini bya leta guhera kuri uyu wa mbere mu gikorwa kizarangira kwa 4 tariki 25 ku kwezi. Ibi bizamini bifatwa nk'inzira iganisha abanyeshuri mu mashuri makuru na za kaminuza byatangiye mu gihe igihugu gikomeje guhangana n'ibibazo by'umutekano muke n'icyorezo cya Ebola mu turere twa Ituri, Kivu ya ruguru na Kivu y'Epfo. Nubwo hari izo mbogamizi, ubuyobozi bwashyizeho ingamba zikoreshwa mu gukumira ikwirakwira ry'indwara ndetse bunagana n'impande zifite uduce tugenzurwa n'inyeshyamba kugira ngo n'abanyeshuri bo muri ibyo bice babashe gukora ibizamini mu mutekano. Abayobozi bavuga ko nubwo hari ibibazo by'umutekano n'ubuzima, Exeter igomba gukomeza kubera ko ifatwa nk'urufunguzo rwo kwinjira mu mashuri makuru no kubaka ejo hazaza h'urubyiruko. Arakoze cyane Latifa Mutesi. Minisitiri muri Kenya, Minisitiri w'ubuzima yahamijwe icyaha cyo gusuzugura urukiko akemeza gutanga uruhushya rwo kubaka icyo kigo cyo kwakira abarwayi ba Ebola yirangagije itegeko ry'urukiko. Minisitiri Aden yategetswe kwitaba urukiko ku munsi w'ejo kugira ngo hafatwe umwanzuro ku bihano azahabwa. N'inkuru twumva mu ijwi rya Chancellor Abimana akaba ari ya mugenzi wacu Akisa Wandera. Umushikiranganje ajejwe amagara y'abantu muri Kenya Aden Duale yagirijwe na sentare ko yasuzuguye amategeko yayo inyuma y'aho abashamanza basanze ibikorwa byo kubaka ikigo cyo kwakira abanduye Ebola carabandanije kandi sentare yari yasohoye itegeko ryo kubihagarika. Mu cemezo casomye kuri uwu wa mbere, sentare Nahinyuzwa yavuze ko leta yananiwe kubahiriza amategeko ahagarika ishigwaho n'ikoreshwa ry'ico kigo mu gihe urubanza rw'ibwirizwa shingiro rwo kwiyamiriza uwo mugambi rukiriko ruraburanishwa. Umucamanza Patricia Nyawundi yanse imvugo y'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu yavuga ko umugambi wari ugizwe no gufashanya hagati ya Kenya na leta zunze ubumwe za Amerika wahagaritswe kandi ko ibikorwa bikibandanya byose bikorwa na leta ya Kenya yonyene mu mugambi wayo wo kwitegurira ikiza ca Ebola. Uwo mucamanza yavuze ko leta idashobora kureka gukurikiza amategeko ya sentare mu guhindura gusa insiguro canke izina ry'umugambi. Sentare yavuze ko Aden Duale yarazi neza itegeko ryayo risaba ko ibikorwa byo kubaka hitwa Laikipia bihagarara, ariko naho biruko ibikorwa byabandanije. Kubera ivyo, umushikiranganje w'amagara y'abantu yategetswe kwitaba sentare kuri uyu wa kabiri kugira atange insiguro no kumvirizwa imbere yuko hafata ingingo y'igihano ashobora gukatirwa kubera uko gusuzugura itegeko rya sentare. Arakoze cyane Chancellor Abimana. Abadukurikira kuri YouTube reka tubisegureho kubera ko ijwi ryacu ritari rimeze neza. Dukomeza n'amakuru yacu. Nyuma y'imyaka irenga 10 umubano w'u Rwanda na Afrika y'Epfo urimo agatotsi, impande zombi zatangiye urugendo rwo kuwubyutsa. Mu myaka yashize, mu kanya kashize nagiranye ikiganiro na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Ambassadeur Olivier Nduhungirehe, hanyuma ntangira mubaza iby'uruzinduko amaze iminsi muri iki gihugu ndetse n'icyo rwari rugamije. Nibyo koko nkubutse mu rugendo muri Afrika y'Epfo
urugendo rwari rugamije kugarura umubano w'u Rwanda na Afurika y'Epfo mu nzira nziza. Murabizi ko u Rwanda na Afurika y'Epfo dufite umubano w'igihe kirekire, ariko rero uwo mubano waje kuzamo agatotsi. Umubano wajemo agatotsi, ni iki cyari cyarateye igitotsi mu mubano uri hagati y'u Rwanda na South Africa? Hari byinshi murabizi byateye agatotsi mu bana, ariko icyo twifuza ni uko twagana imbere. Hari byabaye mu ntambara y'Iburasirazuba bwa Kongo nk'uko mubizi. Twebwe rero icyo twifuza ni ukugana imbere kugira ngo ibibazo byose tubikemure kandi tugire urwego rwo kuganiraho ibibazo byose biba bivutse. Hanyuma amasezerano mashya mufitanye ubu ngubu hagati y'ibihugu byombi ari mu bihe byiciro cyangwa se akubiyemo ibiki? Nta masezerano mashya twagizeho umukono. Icyo twifuje gusa ni uko umubano wagaruka mu nzira nziza. Tufata icyemezo cy'uko iyi Joint Commission for Cooperation, ni ukuvuga komisiyo ihuriweho ishinzwe ubutwererane, yaterana umwaka utaha i Kigali, kandi n'iyo komisiyo ireba ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano yashyizweho umukono, ndetse ikanareba n'izindi domene nazo twagiranaho amasezerano. Hanyuma rero hakaba n'ikindi cyumvikanyweho cy'uko viza kuri pasiporo zisanzwe z'abanyarwanda zazasubukurwa mu gihe kitarenze amezi 12. Bakaba rero baratubwiye rero ko bazabyihutisha, ndetse na ambasade High Commission ya Afurika y'Epfo i Kigali ikahabwa priorite kugira ngo izo viza zisubukurwe vuba. Ubusanzwe ibijyanye na viza byajyaga bigenda gute? Nta banyarwanda bari bemerewe kujya muri South Africa, cyangwa iyo bajyagayo hari ubundi buryo byakorwagamo? Oya, nta banyarwanda, byari bimaze imyaka 13. Ordinary passport ntabwo zabonaga viza zo kujya muri Afurika y'Epfo. Bikaba rero bigiye kuzasubukurwa, tuzakomeza tubikoraneho n'igihugu cya Afurika y'Epfo. Hanyuma Afurika y'Epfo rero yakunze kugaragaza impungenge ku mutekano w'abanyarwanda, cyane cyane abatavuga rumwe n'ubutegetsi baba muri South Africa, ndetse yanashinjaga u Rwanda ko rugira uruhare mu gushaka guhungabanya umutekano w'abo bantu bariyo. Ibyo ngibyo byaba byakemutse, cyangwa se murabihuza mute n'uburyo bushya bw'imibanire nk'uko mwari mumaze kubudusobanurira? Mbere na mbere abo bantu uvuga ntabwo ari abatavuga rumwe na leta, ahubwo ni abakatiwe n'inkiko badahari. Bakaba hari ibyaha bashinjwaga, ndetse hakaba hari n'impapuro zo kubata muri yombi zatanzwe kuri guverinoma ya Afurika y'Epfo. Hanyuma rero ibyo ngibyo ariko twaba tutarabiganiriyeho ejo bundi mu rugendo, kuko hari inzego zibishinzwe, inzego z'umutekano ndetse n'inzego z'ubutabera zizakomeza kubiganiraho kugira ngo ibibazo byose by'umutekano hagati y'u Rwanda na Afurika y'Epfo bishakirwe umuti. Mwakoze urugendo muri Afurika y'Epfo mu gihe abimukira b'Abanyafurika bari mu bibazo, harimo n'igihe ntarengwa bahawe bamwe kugira ngo babe basubiye mu bihugu byabo tariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu. Hanyuma uyu munsi hari abanyarwanda byaba bikoraho, ibijyanye n'abanyarwanda bariyoho bimeze gute kuri iyo tariki batanze nka deadline? Ibyo nta banyarwanda bikoraho, kuko nk'uko nakubwiye hashize imyaka irenga 13 abanyarwanda batabona impapuro, batabona viza yo kujya muri Afurika y'Epfo. Rero icyo ari ikibazo kireba abanyarwanda cyane, ni ikibazo kireba navuga n'umugabane wa Afurika muri rusange. Ndi muri Afurika y'Epfo, abanyamakuru bakimbajijeho, mvuga ko ari ngombwa yuko umuryango wa Afurika yunze ubumwe wazagira ibiganiro bisesuye ku byerekeye abimukira ku mugabane, ndetse no ku byerekeye amasezerano yacu cyangwa se umushinga wacu nk'abanyafurika w'urujya n'uruza rw'abantu, icyo bita free movement of people ku mugabane wa Afurika. Ibyo byose rero tugomba kuzabiganiraho nk'abanyafurika kugira ngo ikibazo tugishakire umuti. Uwo yari Ambasaderi Olivier Nduhungirehe, akaba ari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda. Reka dufate akaruhuko gato, turagaruka mu kanya. Françoise Umuhoza ni umugore w'imyaka 53, akaba yarihebeye umwuga wo gusudira. Uyu mugore ufite n'abuzukuru akorera mu murenge umwuga wo gusudira mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo. Akaba avuga ko icyatumye yitabira uyu mwuga ari uko yavutse mu bahungu gusa, kandi n'umugabo we akaba yarabimushishikarije, kabone n'ubwo hari abamucaga intege. N'inkuru ya Jean Claude Mwambutsa. Aha ni mu kigo cy'ubukorikori cya Muhanga, ahantu nk'aha hakunze kwitwa agakiriro. Umubyeyi Françoise Umuhoza mu itaburiya y'ubururu n'indorerwamo nini cyane kandi zijimye, arateranya ibyuma, ibyo bita gusudira. Ibisa n'ibishashi by'umuriro birasimbuka hirya no hino, ariko we arasa naho ntacyo bimubwiye.
uyu mubyeyi w'imyaka 53 amaze igera kuri 30 akora aka kazi yatangiye ari inkumi, none ubu afite abakazana n'abakwe kandi yaruzukuruje. Namubajije uko yatekereje kwinjira muri aka kazi kugeza n'uyu munsi gasa n'umwihariko w'abagabo. Imirimo y'abagabo ntayibaho n'iy'abagore numvaga byose ari bisanzwe. Umugabo wanjye yabaga mu gisirikare akivamo araza ajya muri sudire, abona aravunika, nanjye mpitamo kumusanga namugana wamfasha ukanyigisha, nanjye nkajya nkagufasha anyigisha gusudira, hagera hano bivamo we yigira mu bindi. Nagiye mu mujyi wa Muhanga abantu bakanseka koko, bakanseka ati dore uwo mugore wunamye uko atateranya inzugi ubu bibaho. Abatarabifatanaga uburemere buke nibo bampaga kuraje. Umuhoza uvuga ko benshi bakimutangarira, avuga ko akazi ko gusudira kamuteje imbere ndetse akaba yumva nta kandi yakagurana, gusa ngo ibihe bya mbere ntibyamworoheye. Ku munsi wa mbere sudira irandya, ariko irandya ntonyora amaso, nagera ku bandi bagore bati warasaze, wowe umuntu w'umugore washishutse mu maso uzajya uca hejuru. Banca intege, ariko ndavuga nti intego ni ikintu kizampa amafaranga, nanjye nkashyira nkubaka ubuzima bukagenda neza, sinkomeze gutegereza ngo barampe 100, 200. Mu gihe benshi batabyumvaga agitangira, kuri ubu uyu mubyeyi avuga ko amaze gushinga ibirindiro ku isoko rya Muhanga, ngo ntabwo yitegura guhindura akazi, ariko ngo hari ibyo agenda ahindura mu mikorere kubera imyaka yiyongera. Babifatamo nk'ibintu bisanzwe, n'ibibayobeye baza kubimbaza, kandi ari abantu b'abagabo. Hariya ku isoko harimo amataje nagiye nkinga, hariya kwa Bomba nagiye gusudira kwa Siriyake, hari ziriya ninjye wagiye uzikinga. Mfata abahungu tukagenda tukabikora, wenda kubera ko maze kuba mukuru kandi hari ibyo uhindura. Urumva niba amaze kubona abakwenga, bamaze kubona akazana, ntabwo nzajya ngenda nunamira ku byuma. Ndagenda nkapatana, nkafata abakozi n'imashini nkazijyana bagakora, nkaberekera ibyo bakora. Mu bihe isi igezemo, Françoise avuga ko abagore badakwiye kwishyiriraho imipaka mu byo bagomba gukora, kuko nta murimo wahariwe umugabo cyangwa se ugomba gufatwa nk'akarima k'abagore. Ubwo abantu baba bagatinye bumva ko ari ak'abagabo, bakumva ko nta kazi keza nabo baraza, ariko nko muri stage nkoreshamo abakobwa. Igihe abanyeshuri baza muri stage ari abakobwa, hari igihe baza gusaba akazi ari abakobwa, bakambwira bati we ko wagakoze ukagashobora, natwe twagashobora. Abandi bagore nabashishikariza kuza nabo bakazamo. Kuri ubu uyu mubyeyi avuga ko afitiye runini umuryango we, ndetse ko yanagize uruhare mu guhindura imyumvire y'aho atuye. Avuga ko atatinya kwigenera umushahara w'ibihumbi 500 ku kwezi, akongeraho umubare munini w'urubyiruko afasha mu mibereho ya buri munsi. Jean Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango, mu karere ka Muhanga. Muri Ethiopia, ishyaka Prosperity Party rya Minisitiri w'Intebe Abiy Ahmed ryatangajwe nk'iryatsinze amatora ku bwiganze bw'amajwi. Iyi ni intsinzi ye ya kabiri kuva yajya ku butegetsi mu mwaka wa 2018, mu gihe igihugu gikomeje guhura n'ibibazo by'umutekano hamwe n'ibirego byo gukandamiza abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Ni inkuru ya Caleb Mogez yaba mu ijwi rya Gilda Sihondimpondo. Nk'uko bishyikirizwa n'umugwi w'igihugu ujeje gutegura amatora, umugambi uri ku butegetsi muri Ethiopia, Prosperity Party, waronse ubwiganze bukomeye mu nama nshingamateka inyuma yo gutsindira intebe 438 ku 547 zahiganiwe. Iyi ntsinzi izotuma ntihashingwa leta nshasha mu mpera z'umwaka. Umushikiranganje wa mbere Abiy Ahmed aca aronka uburenganzira bwo kuguma ku butegetsi mu kindi kiringo c'imyaka 5. Abategetsi barijwe amatora bavuze ko amatora yagenze neza muri rusangi, nubwo mu turere tumwe atabaye kubera umutekano muke. Abanyagihugu amamiliyoni bo mu karere ka Tigre kari mu buraruko bwa Ethiopia ntibashoboye gutora. Abategetsi bavuga ko hakira amakenga ko intambara ishobora gusubira kwaduka, nubwo mu 2022 hari hasinywe amasezerano y'i Pretoria yo kurangiza intambara yari yatikije inganda hagati y'ingabo za leta n'umuhari witwara gisirikare wo muri Tigre uzwi nka Tigray People's Liberation Front TPLF. Amatora yarasivye kandi mu bice bimwe vya Oromia na Amhara,
intara zibiri zifise abanyagihugu benshi kurusha izindi muri Ethiopia, aho imirwi yitwaje ibirwanisho iguma itana mu mitwe n'ingabo za leta. Imigambwe itavuga rumwe na leta yarose intebe 41 mu nama nshingamateka, mu gihe abigenga barose intebe 8. Aya matora yabonwa nk'igipimo kuri Abiy Ahmed, yaronse agashimwe k'amahoro kitiriwe Nobel mu 2019, ariko kuva ico gihe akaba yagiye anegurwa cane kubera intambara zagiye ziba, ukuburabuza gushingiye ku mvo za politike hamwe n'ingorane z'ubutunzi zugarije igihugu. Kubera ko umugambwe uri ku butegetsi ubu ufise ubwiganze bukomeye mu nama nshingamateka, abatari bake bibaza ingene leta igiye gutorera inyishu ingorane z'umutekano muke zigenda ziyongera, ingene izogira utwigoro two kunywanisha abanyagihugu, ikananagura igisata c'ubutunzi mu myaka igiye kuza. Arakoze Gilda Sihundi Mpondo. Ubu noneho reka abakunzi b'urunana tubabonye ku runana rwo ku munsi w'ejo. Mu kiganiro urunana cyo kuri wa kabiri twabateguriye. Ese ubwo nuko iwanyu bakurezeye muko? Dore mbese ngo arica amatwi. Tuvuge se ko atabyumvisera. Anyensi niwe tubwire rega. Mumbwira iki? Muri make mbese watwumva gura twihorera. Ubundi se niki mumbaza? Ari wowe sore ntacyo nzi duhuriyeho ku buryo tuvugana rwose. Nareya kandi ndumva ari uko. Ni 12:45 kuri BBC. Twinjiye mu makuru y'imikino, reka tuyahere mu Burundi, aho kuva kuri uyu wa mbere hatangiye isiganwa ry'amagare ryiswe Nkurunziza Tour. Iri siganwa rikaba ryarateguwe na Fondation Pax mu Burundi, aho abasiganwa bahagurukiye muri commune Rugombo berekeza mu mujyi wa Bujumbura. Ibindi kuri inkuru turabibwirwa na Patrick Waso. Umwigeme Odette Sengiyumva niwe yabaye uwa mbere muri ico gice cya mbere cy'uyu munsi. Yahagenze amasaha 2 iminota 26 n'ivyijana 41. Mu bahungu Felicien Ndabarushimana wo mu ntara ya Kera ya Ngozi yahirutse amasaha 2 iminota 16 ivyijana 28. Abambere bose umwe yahawe ibihumbi 500 vy'amafaranga y'amarundi, abakabiri bahabwa ibahasha ibihumbi 400, mu gihe abagatatu bahawe ibahasha ibihumbi 300 umwe. Abo banonotsi barashimwa itunganyo y'iryo higanwa ryabaye ku ncuro yayo ya mbere mu Burundi. Odette Sengiyumva asaba ko boshigikirwa kugira abananye batera iteka igihugu cabo, narijya ko ari we yabaye uwa mbere mu mahiganwa y'akarere ka Afrika y'ubuseruko ku makinga kubigeme mu mwaka wa 2025. Abatunganije rino higanwa ngo bazobandanya bashigikira ugwaruka mu mpano zabo. Leonce na Karutimana ari mu bateguye Nkurunziza Tour uyu mwaka. Ni mu ntumbero yo kwibuka ubwa mbere na mbere umuhisi nyene icubahiro Petero Nkurunziza, tuvuga yuko ari mboneza mu bijanye no gukunda igihugu. Hanyuma rero harimo n'uwo mugambi wo gushira ahabona impano z'abana. Urabona twara dukorera mu bijanye n'urukino rw'umupira w'amaguru muri Nkurunziza Cup. Nagomba ndakomeje nk'ubu yuko himirije ihiganwa rya Afrika y'abigeme bagendesha amakinga. Kubigeme rero baje muri iri higanwa kazoba karyo ko kuca barobanura ni bande bigeme mbega bazoca baja muri iryo higanwa rizohuza abigeme bo ku mugabane wa Afrika. Iri higanwa rya Nkurunziza Tour rizoca mu ntara zose z'u Burundi, rirangirire mu ntara ya Burunga kuri uyu wa gatanu. Kuri uyu wa gatandatu muri Fondation Pax Burundi tekanijwe urukino rw'umupira w'amaguru ruzohuza Aigle Noirs Fighters hamwe na AS Vita Club Kinshasa mu gukinira igikombe bise Nkurunziza Cup cy'uyu mwaka. I Bujumbura, Patrick Waso. Twakire Yves Bucyana hatujyane mu gikombe cy'isi. Imikino kuri BBC gahuza miryango. Mwereho neza mwese bakunze imikino kuri BBC. Mohamed Salah yafashije ikipe ya Misiri kubona intsinzi yayo ya mbere mu mateka y'igikombe cy'isi nyuma yo kunyagira New Zealand ibitego 3-1. Uyu mukinnyi w'imyaka 34 yigaragaje cyane mu gice cya kabiri, yatsinze igitego ku munota 67 maze atanga n'umupira wavuyemo igitego cya gatatu cyatsinzwe na Trezeguet n'umutwe. Ku manota 4 Misiri ubu ihagaze neza kandi
yegereje cyane kuba yakomeza muri 32. ni mu gihe ikipe ya Tunisia yo yamaze gusezererwa nubwo igishigaje umukino umwe nyuma yo kunyagirwa ibitego 4-0 n'Ubuyapani. Ibi bikaba ari uruhererekane rw'icyumweru cy'ibibazo kuri ikipe ya Tunisia nyuma yo gutsindwa na Sweden ibitego 5-1 no kwirukana umutoza wayo. Tunisia izakina umukino wayo wa nyuma n'Ubuholandi buyoboye itsinda n'amanota 4. Wa gatandatu Ubuholandi bwanyagiye Sweden ibitego 5-1. Hagati aho ibigwi bya Cape Verde mu gikombe cy'isi bigiye kujya mu mateka mu gihe kandi ikipe iri hafi cyane gutera intambwe nshya igana kurenga icyiciro cy'amatsinda. Nyuma yo gutungura Espagne bakanganya ubusa ku busa, Cape Verde yongeye gutungurana inganya na Uruguay ibitego 2-2. Uruguay ifite ibikombe 2 by'isi. Ni umukino kandi ikipe yagaragajemo imikinire yo ku rwego rwo hejuru. Ku manota 2 imaze kwibikaho, ikipe ya Cape Verde niramuka itsinze umukino ishigaje uzayihuza na Arabia Saudite, Cape Verde izarenga amatsinda. Reka tubanze twumva ibitekerezo by'abakunzi ba ruhago mu mujyi wa Kigali bakurikirana imikino y'igikombe cy'isi ku buryo babona amakipe ya Afurika ahagaze kugeza ubu. Amahirwe menshi rero ku ikipe ya Egypt, ni amahirwe cyane kuko nta n'amateka banditse, baramaze gukina ibikombe by'isi cyari icya 4 batabasha gutsinda umukino n'umwe. Urabona ko nijoro baraye babikoze, bafite n'amahirwe menshi yo kuba bakomeza. Bayitsinze neza, harimo no kwitwara neza kwa Mo Salah. Ni byiza cyane, ni ishema kuri Afurika, harimo tekinike, taktike. Igikombe cy'isi kiratangaje. Navuga ko ku bwanyu umusaruro w'amakipe nyafurika urashimishije cyane cyane kuba barongera amakipe akina igikombe cy'isi. Na Afurika yungukiyemo kugera amakipe 10, kubona Cape Verde inganya na Espagne, kanganya na Uruguay, ukabona ikipe y'igihugu ya Misiri kubona intsinzi, Ghana, za Senegal nubwo bitaratangira kugenda ndetse kimwe na Algeria. Ariko so far so good, navuga ko experience ni nziza n'abanyafurika barishimye. Kongo nayo yarabikoze imbere ya Portugal, umusaruro mwiza. Ahubwo navuga ko iki gikombe cy'isi kigaragaje ko na Afurika ifite amakipe meza ndetse kandi ifite n'abakinnyi beza. Isaha iyo ariyo yose batanga umusaruro. Ni ukwitega ese koko bizashoboka yuko hari ikipe zizabona muri 1/4 nk'uko wenda byigeze kuba kuri Ghana na za Maroc. Aho niho ikibazo kiri, ariko so far ibi ngibi navuga ko umusaruro w'Abanyafurika ku munsi wa 2 aho umaze kugera ku makipe nyafurika rwose umuntu yabyishimira kabisa. Aho bigeze igikombe cy'isi cyatangiye kuryoha. Ndagaruka ku makipe ya Egypt, Cape Verde, amakipe yo muri Afurika kabisa. Maroc yo ni ibintu n'ubundi twari tuzi ko azatanga challenge ikomeye. Rero nta kintu kiri gutungurana pe, kiri gutungurana na amakipe akomeye uretse Afurika y'Epfo na Tunisia wenda bona byanse, ariko izindi zose zisigaye ndakubwiza ukuri amakipe ya Afurika ari kwitwara neza cyane. Dukomeje n'amakuru y'imikino y'igikombe cy'isi. Curacao yabonye inota ryayo rya mbere mu mateka y'igikombe cy'isi nyuma y'ibitangaza byakozwe n'umunyezamu wayo Eloy Room w'imyaka 37 w'ikipe ya Miami FC washoboye gukuramo amashoti akaze 15 yose y'ikipe ya Equateur. Curacao nayo rero ishobora kubona itike yo kurenga amatsinda niramuka itsinze umukino wayo wa nyuma ifitanye na Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire kuwa gatandatu yatsinzwe n'Ubudage 2-1 ihusha amahirwe yari yabonye yo kuyobora umukino ku gitego 1-0 yatsinze mu gice cya mbere. Indi kipe ya Afurika, Senegal, itarabona inota na rimwe kugeza ubu. Muri iri joro iraza kugerageza amahirwe yayo ikina na Norvège. Uwo mukino urabanzirizwa n'uwa Argentine ihura na Autrichia, mu gihe kandi Ubufaransa buza gukina na Iraq. Nsoreze ku Bwongereza. Bukayo Saka yagarutse mu myitozo isanzwe ikipe y'Ubwongereza. Ibi bikaba byahaye amahirwe n'ihumure umutoza Thomas Tuchel mbere y'umukino wabo wa kabiri w'igikombe cy'isi bazahuramo na Ghana i Boston ku munsi w'ejo. Ayo niyo makuru y'imikino y'uyu munsi. Gendi Yves Bucyana. BBC gahuza miryango muri Afrika no kwisi yose. Aha niho dusoreje amakuru yacu. Mbashimira kuba mwadukurikiye. Aya makuru yahagarariwe na Chancellor Abimana, ku buhanga bw'ibyuma hari David Kinyanjuwi, naho nari Anne Marie Niwe mwiza. Mugire ijoro ryiza.